Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Mary iti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Maysaak a teacher. Diak koma kayat ti maidestino iti adayo a lugar. Ngem gapu ta kabarbaroak pay laeng nga agisuro, awan naaramidak idi naidestinoak iti adayo a barrio. Ket ditoy a napasamak daytoy a pakasaritaak a diakto pulos malipatan. Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Mary ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Ay, itay pay nga ibirbirokko ti signal daytoy cellphone ko. Awagak koma ngamin dagiti nagannakko a nakasangpetakon ditoy barrioyo. Apay, awan ti nangibaga kenka? Iti ania? Awan signal ti cellphone ditoy lugarmi. Ania? Ne, kasanoak ngarud ngay a makaawag kadakuada? Idiay eskuelaan, adda bassit signal idiay, ngem umulika pay idiay turod. Dinak man angawen iti kasta. Ay na, talaga nga awan signal ti cellphone ditoy barrio. Ay, mangrugi ngaruden a ti kalbariok. Bay-am pay laeng dayta a cellphone. Idulinmo pay laeng, ta tulonganka a mangitarimaan kadagiti gamitmo. Ala, umaykan. Ay, Mary, alas 11 iti rabii. Maturogtan. Bay-am pay laeng dayta lesson plan mo. Diak ngarud makaturog. Ania aya diay mangmangngegko? Uni dagiti insekto daydiay. Iruammon ti bagim ditoy. Sapay awan kuriente. Agbuyak koma iti TV. Kunada a mabiiten a maaddaan iti kuriente ditoy. Ngem agingga ita, awan pay met. Ay, unay metten. Awan kuriente. Awan signal ti cellphone. Awan internet. Ay, kasano laengen? Ay na, radio laeng ti an-anusanmi a pagdengdenggan ditoy. Pasariitugotko met a idiay eskuelaan. Tapno adda pagdengga. Isu ni Ma'am Dolores, maysa kadagiti advisory class ditoy. Ah, sika gayam diay ibagbagada a kabarbaro a teacher. Wen, Ma'am Dolores. Mayat ditoy barriomi, naulimek. Saan a kas idiay naggapuam nga ili. Nadlawko ngarud, ma'am. Naulimek a talaga. O sige, panawankayo pay ditoy ta mapanakon idiay klase. O sige. Agbalbalonkami, ta adayo ti pagaw-awidanmi. No pangaldaw, aglalanglangkami a mangan. Ah, kasta kadi, ma'am? Makitam met, manmano laeng ti lugan ditoy. Wen ngarud, ma'am. Single ka pay? Wen, ma'am. Bareng makasarakkan iti forever mo ditoy. Ay, ala ni ma'am. Natataraki dagiti lallaki ditoy. Ken adu pay ti single. Siakon ti mapan mangkita no asino diay tataulan dagiti asomi. Aginnawka laeng dita tapno saanka a madisturbo. Amangan no adda bisitam. Asino ngay koma? No kastoy nga oras ti rabii ditoy barriomi, awanen ti rummuar kadagiti babbalayda. Ngem innak kitaen no asino ti tataulan dagiti aso, ha? O, sige. Ay, asino ngata nga agpayso ti tataulan dagiti aso? Amangan no Mary! Mary! Adda bisitam. Ha? Ni, awan met ti namnamaak a bisitak nga umay, a. Umay agarem. Ania? Uso ti kasta ditoy. Ay, dinak man angawen. Ay na, inka ketdin idiay salas, ta sanguem ni Melchor. Pinastrekmon? Siempre! Siak ni Melchor, baroak pay. Ammok a dinak pay am-ammo, isu nga yam-ammok ti bagik. Siak met ni Mary. Am-ammokan. Dimo siguro malagip. Siak ti nangitulod kenka ditoy paggigianam, idi damom ti umay ditoy. Ay, sorry. Diak malagip. Manipud idi, nagdamdamagakon maipapan kenka. Crush ka ngamin idi damo pay la a makitaka. Kasta kadi? Isu ngarud nga immayak, ta armenkan. Baruak pay. Uray damagam ken ni Madam Leti. Ammok a balasangka pay met. Wen, balasangak pay. Ibagak kenkan ti pudno, Mary. Babbai ti kumamkamat kaniak, ngem diak ida kayat. Sika ti kayatko. Isu a dinak koma paayen, a. Sungbatannak, ta napudno ti panagayatko kenka. Ay, makaturturogak pay laeng. Agasem met ngamin diay 5 nga oras a panagtungtungtongyo idi rabii ken ni Melchor. Ha? 5 kadi nga oras daydiay? Ket wen, ania la unayen ti nagtungtonganyo? Nasken kadi pay nga ibagak kenka? Ammokon. Ay na, nagsuerteka man, ta sika ti inaremna. Makitam met, kasla artista. Nag-cute pay diay kallidna. Nagtayag pay. Ni Melchor sa met dayta nag-drive ti tricycle. Kukuada dayta a tricycle, ngem ni adingna a Junior ti nag-drive. Ania dagiti awitna? Gamit ni manangna. Ha? Kayatmo a sawen? Kabsat ni Ma'am Dolor da Melchor ken dayta a lalaki? Wen, ni Ma'am Dolor ti inauna. Good morning, mga madam. Ibatik laeng dagitoy gamit ni manangko ken dagitoy nateng nga itedna kano kadakayo. Sige, Junior, ibatim latta ditan. Sige, ma'am. Agyamanak. Ay na, adda manen rasiontayo a nateng. Ay, wen gayam. Farmer diay kabsat ni Ma'am Dolor. Baro pay laeng. Adayo ti rupana kada Ma'am Dolor ken Melchor, ania? Wen ngarud. Saan a panaguyaw. Ngem kas makitam met, nangisit daydiay a kabsatda. Saan a guapo. Naguyawka manen a kunak. Sika talaga. Ala, mapanka ketdin idiay roommo, ta mangrugin ti klasetayo. O ania, Mary? Sungbatannak kadin? Apay nga agat-arakka? Nakainumka kadi? Ha? Bassit laeng, pampatured. Ala na, sungbatannakon. Ha? Itan. Wen ken saan laeng met ti kayatko a mangngeg kenka. Ladingitek. Ngem, diak kayat ti makisarita iti lalaki a nakainum. Saanak met a nabartek, a. Bassit laeng ti nainumko. O ania, sungbatannakon, a? Ibatam ti imak. Relax. Leti, umayka man biit ditoy. Oh, apay, ania ti mapaspasamak? Daytoy man gayyemmo. Nakaar-arte. Kunam la no asino. Ha? Leti, pagawidemon ta nakainum. Diak kayat a kasarita. Sige, Melchor, agawidkan. No umayka agarem, siguraduem a saanka a nakainum iti arak. Ala, agawidkan. Siakon ti agkiddaw iti dispensar iti nagbalin a galad ni Melchor iti rabii. Nasarita kaniak ni Leti. Mababainak. Wen ngarud, ma'am. Imbag laengen ta nagawid met laeng. Inyawid ni Junior. Ay, kasta daydiay a kabsatmi. Aginum, agingga a saan a makaawid. Kasta kadi? Nakalpas met iti panagadalna. Ngem mas kaykayatna met ti makibarbarkada. Ay, sayang met a no kasta. Diay buridekmi ti nasingpet. Nakitam kadi ni Junior? Diay kadi nagitulod iti gamitmo ken nateng ditoy eskuelaan, ma'am? Wen, mulana dagidiay a nateng. Nakaan-anos daydiay a kabsatko. High school laeng ti nalpasna, ngem nagaget ken nasingpet. Oh, nakalutoakon, Mary. Umayka ta mangantan. Ay, mabisinak a talagan. Nagadu ngamin ti linabaak. Ha? Leti, kumitaka kadi idiay ruar? Idiay ti kantina. Ni, ania ngay di ar-aribungbunganda idiay? Addan sa met pinataydan. Ay sus, ni, adda iguyguyodda. Ngem, dita met nadlaw nga adda nagaapa dita. Umayka, inta man kitaen. Ay, nabartek man, ay. Saan nga nabartek? Patayenkayo pay amin. Ay, ni Melchor met gayam daytoy ar-aribungbunganda. Nabarbartek man. Ay, kitaem ti itsurana. Saan sa pay a nagdigdigos. Ay, sus. Daddadaelenna lat' kinaguapona. Makapa-turn off met ti kasta a klase ti tao. Ngarud, a. Ni, addan ni adingna a Junior. Ay na, isu manen ti mangyawid kenkuana. Excuse me, ma'am. Papagnaendak. Yawidkon ni manongko. Ay, nabartek manen ni manongmo, Junior. Ay na, nasayaat ta immayka, Junior. Hello, yawidmo. Wen, ma'am. Imbaga diay kaarrubami a nabartek ni manongko. Nakaan-anoska man a kabsat. Manmano ti kas kenka. Ay, lesson plan manen ti asikasuenta ita a rabii. Wen ngarud, makaaw-awidak payen. Ay sus, urayem met a ti bakasion. Oh, apay a kitaka a kita dita ruar? Padpadaanam ni Melchor, ania? Uy, saan a. Ngem, type ko koma met. Ngem, preskonto met ngamin. Mammartek pay. Wen ngarud. Kunak no nagbalbaliwen. Ha? Ni? Isun sa met dayta naka-tricycle. Ni, umay sa met dumawat iti dispensar kenka. Ay, uray pay umay dumawat iti dispensar. Diak kayat ti mammartek a lalaki. Ni met Junior. Ha? Ni Junior? Ni, ania ti umayna aramiden ditoy? Saanak nga agbayag, mga ma'am. Intulodko laeng dagitoy nateng nga ipapaited ni manangko para kano kadakayo. Ay na, umunegka man pay, Junior. Managbabainka la unay. Ikkatem man dayta kallugongmo tapno makitami ta rupam. Ay, saanen, ma'am. Mababainak a talaga. Umayka ketdin, ta agkapetayo pay. Ay na, sika a talaga. No kasano ti kinapuskol ti rupa ni manongmo, isu met ti kinamanagbabainmo. Ala, umayka ketdin, umunegkan ta agiistoriatayo pay. Agawidka kadin, Junior? Wen, ma'am. Rabii ngaminen. Ah, wen gayam. Mabalin kadi ti agpaitulodto kenka? Kaano, ma'am? Inton agawidak idiay ilimi. Wen a, ma'am. Mabalin latta. Ken kayatko, no agsubliakto ditoy, sika met laeng ti mangsukon kaniak idiay paradaan. Sige, ma'am. Ibagam laeng no ania nga aldaw. Basta sika, ma'am, awan ti parikut. Agyamanak, Junior. Agawidka gayam. Sabagay, atiddog daytoy a holiday nga awan serrektayo. Wen ngarud, ma'am. Mailiwak met ngaminen kadagiti nagannakko. Urayem, umayen ni Junior a mangitulod kenka. Napanna pay ngamin sinapul ni Melchor. Saan manen a nagawid iti rabii. Ah, kasta kadi? Marurodak. Baybay-anmi la koma ket. Ngem nagduma a talaga ti ugalida ken ni Junior. Ay, wen gayam, ma'am. Agyamankami unay kadagiti nateng nga impaitulodmo ken ni Junior idi naminsan a rabii. Nateng? Ni, awan met malagipko nga impatulodko a nateng. Apay koma nga ipatulodko iti rabii? No kasta, saan a sika ti nagipatulod kadagidiay a nateng, ma'am? Kursunadanaka ni Junior. Ha? Kanayonnaka a damdamagen ket. Kunana laeng nga impatulodko. Ngem armennaka gayam. Kasta kadi? Agayat metten ni Junior. Agayat iti kas kenka a napintas a teacher. Naitulodkan ditoy paradaan, Ma'am Mary. Kaano kadi manen a sukonenka? Dinak kadi kayat nga itulod agingga idiay balaymi? Ha? Mabalin met latta, ma'am. Pasensiakan a, ngem medyo adayo ngamin diay ilimi. Ayos laeng, ma'am, basta sika. Awan ti adayo para kaniak. Aramidek ti amin para kenka. Nagsayaatka man, Junior. Ammom, ma'am. Ad-adda a pumimpintaska no kasta nga umisemka. Diak la impagarup a nalaingka met gayam a mangbola, ania? Ma'am, kinapudnona, diakon malapdan ti riknak. Ammok a diak maikari kenka. Kayatka a liklikan. Ngem, diak met kabaelan, ma'am. Nagkuna ngamin kenka a saanka a maikari kaniak? Maysaak laeng a mannalon, ma'am. Saanak a nakaadal a kas kenka. Ngem uray no kastoyak, napudno ti mariknak nga ayat para kenka. Ay na, nasayaat ta nagsublikan. Na-miss ka talaga. Oy, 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 oy. Adda pay paar-arakopmo, a. Mano laeng met nga aldaw a saanta a nagkita. Ket asino ngay ti ur-urayenta ditoy terminal? Ammomon, a. Uy, addan love life toy gayyemko. Am-ammok kadi? Wenno taga-ili? Isaganam ketdin dagita iluganta. Ah? Ni, isun dayta. Ni Junior? Shh! Dimo met pigsaan ta ngiwatmo, a. Ay na, diak la nalapdan ti rikna. Umaykayon, itulodkayon. Itaykayo pay kadi nga agur-uray? Ah, uy, dakayo gayamen. Ay na, saanak nga updated, a. Junior! Ha? Apay nga ibagbagkatmo dagita gamit ni Ma'am Mary? Oh. Ken nagkuna kenka nga alaem dayta tricycle nga ipaspasada? Ay sus, dakesan. Junior, ania ti aramidem? Manong. Siak pay a kabsatmo ti kalabanem? Oh. Kayatmo ta buongek ta rupam iti sangoanan dagitoy a mamaestra, ha? Ay sus. Agtalnaka koma, Manong. Ammok a nakainumka laeng. Agsaritatanto idiay balay. Uray nakainumak, ammok ti ar-aramidek. Balin man ta ikkanka iti pagnakmam. Ay! Ay, sus! Junior! Manong, kunak met nga agsaritata idiay balay. Aglablabeskan, Manong! Ano? Agtalnaka no dimo kayat a tukkolek daytoy imam. Dimo tiritiran ti imam! Junior, huston! Manipud idi, saannakon a sinarsarungkaran ni Melchor. Ken uray idi nagkasarkami ken ni Junior, saanen a nagsasao pay. Insardengna metten ti naginum iti arak, ket kabutengnan ni Junior. Diak metten nagpa-transfer pay iti pagisuroak, gapu ta nasarakakon ti ka-forever-ko. Toy pagayammo, Mary. Mary, pagayamko, maragsakanak ta napilim ti nasayaat a tao a nakiasawaan. Saan nga iti langa ti nangibasaram, no di ket iti galadna. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Mary iti Nueva Vizcaya. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Elena Nudo, ken iti met direksion, Virgie Paglay. Sound effects, Jun Reb. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.